vaktsineerimine on kindlasti andnud mulle turvatunde, vabaduse, lähedastega koos olla, kõik asju teha, mis ma olen tahtnud ja ma pole haigeks jäänud ja terve meie kollektiiv pole haigeks jäänud, kuigi me oleme ju hästi palju haigetega kokku puutunud ja minu lähedased on terved, et see ongi minu jaoks kõige suurem õnn. Meie jaoks kindlasti sündis see otsus kergelt, kuna me oleme kõik vaktsiinidega tuttavad, teame nende kõrvaltoimeid ja kindlasti on need kõrvaltoimeid palju vähem kui raske haiguse tüsistusi. Et inimene peaks kindlasti sellepärast vaktsineerima, et mitte haigeks jääda, teiseks, et mitte haigust edasi kanda ja kolmandaks kindlasti, et vaba olla. Tänu sellele, et ma olen vaktsineeritud, saan ma koos lastelastega palju koos olla. Eriti tore on pärast matkamist minna kohvikusse ja sealt ühiselt nagu süüa ja juttu rääkida ja maha istuda ja see nagu lastele hästi meeldib, et see on meie pühapäev siis olnud. Vaktsineerimine annab vabaduse.